Sasa chukua halafu ukamfungue. It is your time. Aha. Amang'ana aya namaya, chambagani. Amang'ana aya namaya. Aha. Rituko ria rero neriago Jeremiah, it is your day. Take your time. Naomba kama kuna mic, mic moja umewapatia. Ni yeye Jeremiah ama ni mwingine bana? Haleluya! Nere gose nomong'ao tata gwachencherigwe. Pastor namorore nere oyo. Amina. Mbuya mono sana. Baba, katika jina la Yesu, imefika masaa tungependa kusoma neno lako. Twaomba uwepo wako uwe pamoja nasi, tufundishe jinsi upendavyo, na mwisho wa harusi ya siku hii tuondoke na mibaraka tele. Anza pamoja nasi hadi mwisho, tunaomba katika jina la Yesu ambaye ndiye mwombezi wetu. Somo letu natoa kitabu cha Mhubiri, kitabu ni cha Mhubiri sura yake ni ya nne na nitaanzia mstari wa tisa na Bible inasema afadhali kuwa wawili kuliko mmoja, mahana wapata, e, wapata ishara njema kwa kazi yao, kwa maana wakia, wakianguka mmoja wao atamwinua mwenzake, lakini ole wake aliye peke yake angukapo, wala ana mwingine wa kumwinua. Tena wawili wakilala pamoja hapo wapata joto, lakini mmoja aliye peke yake atawezaye kupata joto? Hata ikawa mtu aweza kumshinda yule aliye peke yake, wa, uh, wawili watampiga, wala kamba ya nyuzi tatu haikatiki kwa urahisi. Kuna mtu mwenye kwa na kisi keusina gewa teba igere buya ngai agosoma kuru mwaiwa soma mono soma mono baba igere buya koba barenga babere kobua oyomo ekiagera mbanyore eng'eria ase emeremo yabo. Aha. Genderera rende. Oyomo karagwe, oyonde namoimokie. Aha. Korende obobe nobworia ore bweka, ekero aragwe, onde tagotoka oramobogorie. Aha. Abanto babere hey, kobaraire amo mbaigwe riberera, korende naki oyomo araigwe araigwe riberera, ekiagera aha Omonto omonto aise korwania abare babere, ore bweka namobue, korende onye bare babere takobabua. Engori esisire nemeboyo etato tekobutoka bwango. Omonene ase nesomo ring'ana riaye, ase erieta ria Tata, eri'Omwana, na Omoika, na kera omonto atebe, Bana ba Nyasae, oyo noro omorobere o Nyasae. Omorobere o Nyasae nori ng'a abanto kibare babere naki bare, nigo bare buya. Naki gekogera Nyasae bweka omonyene ase obong'aini bwaye, akarora tari buya Adamu akore ki? Abe bweka, akamokorera oyore omokonyi barakonyane. Igo ekwachira koinyoria abana aba baito. Sena pamoja amo na Jeremia ya kwamba wako katika mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ulikuwa ya kwamba sio vyema mtu akae peke yake. Ekero abanto bare babere, buna Ebibilia yateba, nonye nokonyora kwabo igo kore okuya goetania oyore bweka. Abanto tibaraire babere, Ebibilia yateba ng'a akaberera nkoba karo kobua ekero omonto are naki? Are oyomo. Ebibilia yateba ng'a ekero oyomo aragwe, Oyomwabo agokora ki? Iga akomoigwa, iga akomokonya, omogororokia, omosiira, erinde omokonya otwara chinguru. So nakio egetwachire aa rituko riabao Nyasae, Tonyoria abana abaminto, buna Nyasae akobabeka rero koba egento ekemo, babe egento ekemo goika ekero Tata agocha. Haleluya! Inwe atochire kobasabera aa rituko ria rero. Nyasae tatagete ekero abanto bachire amo naende bachake gotigana. Oito rimorobere Nyasae. Ebiblia egoteba, Nyasae nigo angete ogotigana. Ekero abanto babeire amo, babe mirere amo goika ekero amakweri oka akobaatanana. Bono abana ba Nyasae, rituko ria rero nintagete nkwanere amang'ana abere akogera abanto bachakire esabari amo. Bachakire bagotara amo, bagotara amo buna amaruma, bagotebania amarieta amaya, bamanya goonchoka, bachaka koba ababisa, baumerana koti, batagete kobagana abana. Amang'ana naro akogera abanto bachakire sabari buya, bangana, abanto bare bare gotogania, abanto ase na ekero ngokoinyora tindi koragera, when I remember you, I don't do what? I don't eat. Akomoroka Annie, avocado, mango mango, amarieta aria amaya koreng'ana buna keria oanchete. Haleluya! Bare korokana amarieta amaya. Nabo nsemeretie aba babere, mbabwate amarieta bakorokana. Nainche nimbwate ritokorokana mono omong'ina one, ase engencho ng'anchete abukato mono nkomoroka abukato yane. Amang'ana akora ki? Agenda bosio. Igo nabarabwo mbabachirete bakorokana. Bono amang'ana nare agocha aba, ekero asoire gati, aborokania abanto bachakire esabari buya. Ee, bachakire esabari buya, bagotara buya. Nonya ekero abanto bakorire enyangi tari mono mokore research, esabato etang'ani, okonyora abare amo, bagotarera amo, onye bakogenda onye nekanisa, igo bakonda bare egetambaa inse, baikaranse amo. Lakini omotenyo gokoera, emetenyo ebere gekoera, kwanyora bang'ina gochenchia ero, oyonde ochenchia ero okorwa rogoro ogende ero y'amache. Matuko make gakogenda, kwanyora osukire gochia magega. Abanto barenge amo bang'ea gokora ki? Bang'ea kobagekana. Bono ntagete ndete amang'ana abere ase engencho ye chinsa. Ring'ana ritang'ani ase Setani agwetera oburukania abanto barenge buya, point namba eyemo, nabana, children. Abana baria Ebibilia egoteba buna abana igo bare omwando okorwa ase ng'o? Ase Nyasae. Otamanyeti bo buna abana nomwando okorwa ase Nyasae, nabo esabu ekogoita. Abana nomwando. Ase eng'encho koreng'ana buna amariko agoteba, enyuomo iga ere ay'abanto babere. Abanto babere bamoire gocha amo, bamenye amo, basange ebirengererio, batare amo obogima bwabo bwonsi. Abana igo bare gento ki? Amatunda. Igo inche tomanye bo, buna buna abana igo bare omwando korwa ase Nyasae. Nabo ntagete goteba, nabakorete esegi. Naki bakorete esegi? Point namba eyemo, abana abwo baise kwanga gocha. Baise kwanga gocha. Nimanyete buna ekero abanto banyomanire, Ekero abanto banyomanire, nkonyora ore abanto mbabwate enaro, timanyeti gose nere ase inaa. Enaro nero ero. Ekero abanto banyomanire, abanto bang'ea kobara amatuko, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, waone kama kuna ishara ya kwamba hawa watu wanakaa nini, wanakaa pamoja. Bang'ea kobara amatuko, hmm, mwezi wa nane, mwezi wa tisa, mwezi wa kumi. Ha, kama hakuna ishara inaonyesha ya kwamba hawa watu wanakaa pamoja, abanto bachake esegi. Esegi nabo egochaka, esegi nabo egochaka. Omobwekano, kwanyora ng'ina biara omoiseke oyo ochiire bw'eneiba, ekero achire bw'eneiba, ekero are ororo onyore abachokoro bakominyokera, bakominyokera ng'ina koro, bakomogwera buya. Omong'ina oyo agaikaransete aria, stress yamoaka, bwone bachokoro mbakorete ki? Mbaiyo. Bono gakorwa aria, ekero agocha, inche agocha namora stress eria yonsi, ngai akonyomwaga, iga akonyomwaga ase mokamomura oye. Mosubati ore aa, obokima mboramosinya, barabwo nabakoria buya, lakini bwangire koretera gento ki? Abachokoro. Twacha gobangera koreta pi, lakini kera rituko nabo omoroche noare riko, are gete, konya koruga are. Esegi yao. Omomura oyo nere ekero agotaarera abagesangi baye, na intwe basomete amo nabarabwo, bakorete esukuru amo, onyore abwate abana, bakomogwera egekuba igoro, Daddy, sasa pole kwa kazi, karibu nyumbani. Bono omomura oyo nere gakorwa ororo, kichwa kimechana, ako na stress, mibaraka ya namna hiyo haiko nyumbani kwake. Bono esegi yakora ki? Esegi yaba. Esegi yaba, abagera buna bakare bwango, kagokora emiaka etato, kama hakuna mtoto, bacha bamotomera juu abaiseke bamwabo, bamoretera omokungu onde. Morebe nobe ase enyomba eyio. Genda mosome Ebibilia korwa Genesis to Revelation. Ase abanto barenge abakungu babere, there is competition. Abwo mogoko tokoba nokora ki? Notema mogoko tokoba ase abakungu bare barenga babere. Ng'a advice abagaka baraa nonyuoma bonsi pi tokonyora morembe nari naende kwamenta emechando emenge mono. Igo okora omokungu ande omentirwe, igo emechando yakorire ki? Yabeire. Iga ase abana, esababu namba eyemo, ekero bangire gocha, nabo esegi ekoba. Esegi yaba, abanto bachagete esabari amo, bare korokana amarieta amaya, banchaine, bang'ea kororana buna ababisa, omochando oba, ekero omochando obeire ororo, esegi yaba ase efamiri eyio, konyora yabagekanire. Igo namba eyemo, baise kwanga gokora ki? Gocha. Point number two, ase abana, baise gocha chinyaroka chioka, mtoto wa kwanza wa kike, mtoto wa pili wa kike. Aah! Ebisagane bioka bikonya koiborwa omochie oyo ebisagane, omokungu okaraa. Kuna wengine ambao hata wamecharaswa hata wamechapwa kwa sababu wanapata watoto wa kike peke yake. Kwa sababu anasema ya kwamba kwa nini wewe ubadilishi watoto wa kiume na wa kike? Inki otari gochenchani buna abande onyore abana abamura na abaiseke? Oyo obwate bwone nebisagane bioka, bisagane tere. Bono esegi yakora ase abana ba Nyasae, esegi yabo. Mama akaegwa Yerokadi ase eng'encho nka omwana omotang'ani enyaroka, hee, oyo okabere enyaroka, agategwa Yerokadi. This time round, Gokoreta omoiseke pi obonsi wapi? Mara Nyasae. Ekero aigure erokari akagenda akagwa ase amarwa, agasaba. Lakini Nyasae nomuya. Mungu yajibu maombi, maombi, maombi. Mungu yajibu maombi, maombi ya watu. Uli uliza aamini, pokea shukuru lingana ahadi ombi lako. Igo omong'ina oyo agasaba, ekero asaba, Nyasae akagenda ogosaba kwaye buna pa. Mototo wa tatu akaba wa kiume, ekagera akamenya, timetacha goserigwa asoke gochia botende, bono nanga gose nabatende tokare, bono I don't know. Igo Nyasae nomuya, akaigwa amasabo ayio. Igo ng'ete togoteba, ekero abana bachia chinyaroka chioka, esegi nkoba ere. Nase engencho y'ogotamanya, ase engencho y'ogotamanya, kwa sababu sayansi husema ya kwamba mwanaume ako na aina mbili ya mayai, ndivyo Bible inavyosema, na mwanamke ako na aina moja ya nini? Ya yai. Mwanamke ako na mayai XX na mwanamume ako na XY. Sasa mwanaume anapotoa mayai yake ya X na mama atoe mayai yake ya X, inakuwa XX. Huyu ni mtoto gani? Msichana. Ha. Mwanaume anapotoa mayai yake ya Y na mama atoe yake ya X, inakuwa XY. Huyu ni mtoto gani? Kwa hivyo ni nani anastahili kubadilisha watoto, mwanamume ama mwanamke? Lakini nataka kusema nini? Tusiende tukapigana kwa sababu hiyo, kwa sababu Biblia inasema watoto ni mibaraka itokayo kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hivyo anayestahili kuchapa sana ni mwanaume, lakini mwanaume ndiye anayechapa mama ya kwamba kwa nini unaleta watoto wa kike peke yake. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba tujue ya kwamba watoto ni mibaraka ambao watokayo kwa nani? Kwa Mungu. Ningependa kuwaambia hao watoto ambao tunao hatuone kama ni wa maana. Abana batari na mbari b'eng'encho, abaiseke abwo, ekero bakina naende kobasometi buya, nabo ntagete ngotebie, onye bana mbare barakwanore na abaiseke, goetania barabwo aba, goetania abamura. Abaiseke abaya pi, ere nabo akonyora buna mama nakare. Lakini omomura kimonene are ense aria okamoraba ime ense aa, agokorora buna omonto togweta. Lakini msichana ni wa maana sana. Wewe kama uko na mibaraka ya wasichana tele, wachukue shule, utakuja kuwa na mibaraka baadaye. Haleluya! Sehemu ya tatu ya watoto, ensemo ya gatato ya abana, oise konyora omwana Ekero otatageti, wakati hautaki, kwa sababu otaisa kuba mumeoana, ekero mwanyomanire, motabane mbuya tobe emiaka etato, toraba stable, tomanye konyora gento ki? Omwana. Buna riria mwagenda iga, tiokobisa omwana oyio. Masuko aria mwabegete atarakora ki? Ataraika. Esegi yachaka naye kwagera, naye kwagera, naye kwagera, esegi yakora ki? Yabwata nse. Yabwata isi. Kwa sababu amukuwa mumekaa chonjo, mumekuwa tayari kwa kukaribisha kukaribisha nini mtoto aba mwana yakorete esegi lakini ntagete mbate na omwana ogocha mobasa kwana igo iga are omwana bw'engencho sana haleluya kwanyora omogaka omogaka osomirie abana baye okorire omwana bwa omoiso oria okare omwaka okane university Akaiga morogoba omong'ote na tinyigweti na tinyigweti omong'ina onde Kuna wale ambao wamechelewa mbare banyorire randi ebinyorwa timanyeti gose ngai bachiete banyorire omwana bw'omo ha omwana bw'omoiso nigo are university omong'ina tara tinyigweti na tinyigweti toigweti na toigwete genda gose neching'ende kwariete genda ngore Bana ba Nyasaye, nimeona wengine wakifukuzwa, abande baserigwa, baserigwa bachia konyorera abana sobo, banyora ba sobo bamanya gokora ki? Bamanya koirana. Ase eng'encho buna omwana ochia naki abanto barache batorore gaki, emiaka eye tuna twagotaina, naki abanto bacha gotoruka, naki bacha gotorora. Buna bono twa bono naende tore ne pampers, Kwanyora omogaka otwara stress esegi yaba ase eng'encho omwana achire chingaki atakorire ki? Atakateire gose nakore ki? Nache. Igo nabo akorete esegi. Sehemu ya ngapi? Namba ere gatogochia? Namba? Namba four. Namba four, ukipata mtoto afanane mtu ambao unachukia. Oibore omwana abwekane omonto bwangete. Kare okoigwa naki buna nkomora gaki, omogwekano aranyinge, aranyinge, ng'ina biara na mokamomura mbare gochia mobuya. Genda mokore research, enamba enene. Okonyora gose mokamomura angete ng'ina biara, amwangete, tari koigwa amorore, tari koigwa amorore, tari koigwa omerane enchera. Gose komerana nere enchera, agocha inse epaara eng'ao inse epaara eng'ao. Nyasae buna are Nyasae, iga agoeta bono onyokobiara nyomba ase omobwekano bw'Omwana. Haleluya! Bono nyokobiara oria otatageti omonyakomerana nere, bono ngai are? Bono nwara agokoa omwana obekene nyokobiara buna ta. Kogocha gochia moina nere oroche, gochia moina nere oroche. Bono ase engencho omwangete okomobanga egasi eria embe embe, egasi eria embe. Rigereria rimonto eri. Tibwekaine ng'ina koro. Ntagete nkoborie, momura oye arase koigwa obwo omorembe nobe enyomba eyio? Orame ng'ina. Igo oche konyora omwana obwekaine omonto bwangete, nabo akorete esegi, lakini rende togoteba ng'a omwana nebisio bikorwa ase ng'o? Ase Nyasae. Namba irenga? Number five. Number five, oise konyora omwana Isiko y'enyuomo, isiko y'enyuomo, atareta fika sana, esegi embe otanya korora. Nabo okonyara gokora ebiasara biao, unauza nyanya mbili, nyanya tatu, mara uko Mombasa, mara uko Kisumu. Kazi yako ni kusunguka, kusunguka, kusunguka. Unaposunguka ume, umefanya makosa pale. Unarudi nyumbani ukiwa na mimba. Unaporudi nyumbani ukiwa na mimba, mwanaume anafikiri mimba ni yake, mimba ni yake. Ha. Mwezi wa nane Mwezi wa tisa munaenda hospitali kukaribisha mgeni. Mwenda nyagitari. Kera mwekire nyagitari ochikwariga omogeni. Omanya konyora omwana omo Chinese futi mbili na nusu. Ekiengere. Gaki gaki, mwachana rangeria abagaka, rangeria abagaka gaki torore orore ororeri rwaito baka the fourth generation. Ntwabwate ebiangera buna ebi. Sasa mtoto anakuja kama evidence ya kwamba haukuwa nini? Haukuwa mwaminifu. Haukuwa mwaminifu. Wacha nikuambie, hakuna kitu kibaya ya kwamba mwenzako agundue ya kwamba umekuwa ukimdanganya. Hakuna kitu kibaya kama hiyo, hakuna. Wacha niwaambie siku ya leo, watumishi wa Mungu, mwanaume utaweza kumwibia chochote akusamehe, utaweza kumwibia shati akusamehe, utaweza kumwibia pesa umsamehe, lakini umwibie mke wake utawe bunduki ama ukalie pale ambayo inachoma mang'ana narenga otwarerera kubwenere wakurima one touch gucorekera atire bari waona wachora nukwao kurugura iko hakuna kitu kibaya. Wacha niwaambie, hakuna dhambi ambayo iko na uzito ya namna hiyo, kwa sababu ndiyo sababu peke yake, sababu peke yake. Yesu alisema itaruhusu watu kufanya nini? Kuachana. Ukipata ni mwizi, mvumilie. Ukipata ni mchawi, mvumilie, lakini ukipata ako ndio sababu peke yake. Maana msome kitabu cha Mathayo 19 mstari wa 9. Hivyo ndivyo nasema ya kwamba ndio sababu peke yake itakuruhusu kuachana. Swali lacha watumishi wa Mungu, ukigundua ya kwamba mume wako sio mwaminifu, utadu njo rakora njoga okong'anya abanda bakong'anya abanda jikoni abanda bang'anya bagenda sobo abanda bagechigwa eh? Wanafura wananyang'anya mandazi kazi ya kwamba amegundua mume wake ako na mipango wa kando. Watumishi wa Mungu, mama mmoja mwenye hekima akagundua ya kwamba mume wake sio mwaminifu. Kitu alichofanya akafanya research yake, na baada ya kufanya research yake akahakikisha ya kwamba ni ukweli na ako na mtu ha. Kwa hivyo siku moja mume wake ametoka job, ako nyumbani. Alipokuwa nyumbani, ameingia bafu kuoga, akakimbia kwa simu yake akakimbia kwa simu yake akaondoa jina la yule mama. Pengine yule mama alikuwa anaitwa Ellen. Akatoa lile jina, akatoa namba yake ya simu, akatoa namba yake ya simu akaweka yake pale kwa huyu Ellen. Tunaelewana? Lakini akabadilisha namba, akaweka namba yake kwa yule mpango wake wa nini wa kazi. Kisha akaandika ka message akamwambia, mpenzi wangu, my best half, naomba uniokolee na shilingi 1000. Iko ni njako motego njako motego nkonye libya yemo mshe kutoka kwa pafu kwenda kwa simu yake, akapata message kutoka kwa mpenzi wake wa kanda anaitwa nani? Helen. Anataka nini? 1000. Yule mshe hakuwa na hela, hakuwa na pesa, akawa na stress, akawa na stress. Nitafanyaje? Wacha niwaambie watumishi wa Mungu, watu ambao wako na mipango ya kando wanakuwa na stress mbaya. Ekera atajibu na leta kende, atatale na chale na chale ni woro. Ali ni wotona inde. Bona ali inde teta chabe kuntira. Sasa akawa na stress, nitafanya nini? Hakuwa na hela kweli. Akaita mama wa nyumba, akamwambia mama, haki naomba unisaidie na ngiri, haki niko na shida, naomba tu nisaidie na nini, na 1000. Mama akaingia kwa chumba chake cha kulala, akachukua ngiri moja, akamletea, akampatia. Alipompa sasa, yule msaka kura akaragera walivona asige kimono stress ya koreki agakobokuma bakarara. Maambia anapoenda top akakimbia kwa mpesa, akakimbia kwa mpesa, akawaambia niwekee pesa kwa hii namba, niwekee pesa kwa hii namba. Hiyo namba ilikuwa ya nani? Ha. Akawekewa pesa, mama akiwa jikoni akasikia confirmed. Hiyo ni nini nimefanya sasa? Pesa imefanya nini? Imeingia. Kwenda kukimbia pale akapata ngiri moja, akapata 1000 ndio hiyo. Mama akasema, ah. Ah. Musa akakimbia chopo akachapa kazi, akachapa kazi, akarudi jioni. Alipokuwa amerudi jioni, ameoga, mama ameleta chakula kwa meza, akakumbuka hakukuwa ameconfirm ya kwamba ile pesa imefanya nini, imefika. Akakimbia choo ili apige chini, akakimbia. Alipokimbia kule choo, akaanza kupiga simu. Ili aconfirm kama pesa ilifanya nini? Ilifika. Simu ililia wapi? Esimi ekabuga raria. Omong'ina akanyerigereria agateba ekero abagaka mbachandegete. Akanyerigereria ekabuga ikakata. Tena akapiga mara ya pili. Sasa mama akaichukua. Mama alipoichukua akamwambia, mpenzi wangu, wacha kujisumbua, njoo tukule chakula inapoa. Haleluya. Sasa yule ma, yule mzee akashangaa, ya kweli ulimwengu iko na nini na vituko. Aliporudi akamwambia mama, wacha tu nikwambie kila kitu. Akamwambia kila kitu, wakasameana na maisha yakaendelea. Haleluya. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba watoto tusipo tukue tahadhari, tutapata watoto watataleta shida katika familia zetu. Kwa hivyo tumekuwa na mambo mangapi katika kwa watoto? Mambo matano. Finally, pesa. Pesa ndio jambo la pili ambalo limevunja familia nyingi. Pesa. Pesa imeimbwa nyimbo nyingi. Kama kuna kitu katika ulimwengu ambao kimeimbwa nyimbo nyingi ni pesa na wanawake. Nenda mufanye research. Abakungu naba nechibesa chibere chibe chisani chinyingi sana. Siringi maua tena nafanya nini? Maua. Pia mtumishi wa Mungu Timotheo anatuhakikishia ya kwamba kupenda fedha ndio mwanzo wa nini? Ndio wa dhambi. Ogwanja chibesa na lipina lyaki lyamabi. Kwa hivyo hawa wenzetu wasipojua sehemu ya pesa ni ipi, wakiiweka mbele zaidi ya mwenzake, nataka kusema ya kwamba italeta shida katika familia yao. Chibesa cha bwiki familia chinyingi ekisaka yomona gotumia chibesa yonde tamanyeti kyanja chisegi chinyingi nabo binyarekana omong'ina abwate ebyombo ebinge ata mugaka oyo atamanyeti kwanyora otire ebyombo okabesa chibesa chinyomba chachire korusibwa amabati mogokona obe enyomba eyo shida ambayo shida itakuwa kwa hiyo nyumba. Sasa siku moja nimepata dereva, dereva mmoja ameniambia pastor, usimwonyeshe mke wako pesa zako zote. Nikamwambia kwa nini ndugu yangu? Akamwambia mke wako akija kuitisha pauni, mnajua pauni ni ngapi? Pauni ni ngapi? Akija kuitisha 20 bob, akuitisha 20 bob ili aende kusiagia mahindi. Ukifanya makosa umupatie ngiri, utasikia hakuna mafuta taa, hakuna mafuta mboga, hakuna hakuna. Anataka kuipangia mpaka ifanye nini? Nikamwambia hapana, ndugu yangu, Wakristo ukaa pamoja, wanafanya budget kwa pamoja, ili wanaanzia basic needs, alafu wanakuja mahitaji mengine. Mnapofanya budget kwa pamoja haitaleta shida, kwa sababu kila mmoja atajua sehemu kila pesa ambayo imeenda. Na mko mtaka na kila tena kijako na na kijako lemerem. So na kitoko sababu wa Nyasaye asente yetisa ntebe nga tibesa ntibatanana. Nilikuwa na rafiki yangu, rafiki pesa, tulipendana sana, maisha yetu yalikuwa mazuri, nitakacho anipatia, nikitaka nguo nzuri alikuwa anipatia, nikitaka nyumba nzuri alikuwa anijengea, nikitaka kunywa pia alikuwa anipatia, nikitaka wanawake alikuwa kimbia Florida aniletea. Siku moja nilishikwa na ugonjwa mbaya sana, nikapelekwa kwa madaktari, nilikuwa naumwa sana. Iliposhindikana wakanirudisha.